acoger nuestras voces. Gracias. Gracias a ti, Javier. Continuamos entonces con Arturo de Simone, de Aruba. Buenas tardes, muchas gracias por el festival y a la familia Rendón y ustedes. Bueno, yo voy a leer un poema en el idioma de la isla Aruba. Es mi segundo idioma y Aruba es la isla del Caribe muy cerca de acá, relativamente, donde nací y viví los primeros 21 años de mi vida. Así que no hay intérpretes para este idioma acá. Así que yo voy a leer primero el texto en idioma original y después una autotraducción. Alguien del festival me ayudó con la redacción final de mi propia autotraducción de este poema. Sisti kafo di sistema. Sisti, stop insisti, la mano tapaste in bovalis shinishi, aiega e momento pahundi, bovaliste in la mano. Sisti, stop insisti, la mano tapaste in bobaker, a ote momento pa entregare baker back alla mano. Sisti, stop insisti, la mano ta carga. La mano ta carga, bocaja di morto, e orei, laghe cahi morto, a su naufragio, te vira boto. La mano tapaste in boea, y no tapaste tampoco de botayo, la mano tapaste en colonia, lego mai Peter mai anto. La mano tapaste en potmoney, solo parse más un florin, y luna ribecco ciu, friu, cesneiro mascur, e po mostravo cu. Bopaia no tapaste en la mano, da mi joanto si busconde bopaia, me meige ola nang largo e cortico. Se não guardo horta, não haya mal vez. Corda, de trabalho de esna, nunca no asinha landa, e escorre, pa viva entre barranca nang alto. Ora luna cai, vision te scapa con me, e bolosinti gise forza, e frio ge oliaje. Su agua nang abissal, e bo corazón, con su volumen di 2 moquete, mi hobo corazón flota su nu, riva la mano, ma ne un coco huérfano, te sigue el rumbo secreto de su orfandad. Ahora voy a leer la autotraducción de este poema. Existir afuera del sistema, dedicado a Alberto Spunberg, un poeta argentino que alguna vez vino como turista a Aruba. Cesa, desiste, deja de insistir, el océano no cabe en tu valija gris, ha llegado el momento de hundirla en el mar. Desiste, deja de insistir, que el mar no cabe en tu cristalería, ya es hora de dejar que las olas se coman tu cáliz. Desiste, deja de insistir en tu ataúd. No cabe en el mar, deja el sarcófago a su naufragio, maderas a la deriva, astilla que se convierte en bote. El mar no cabe en tu cuenco y tampoco en tu platillo, ni en tu colonia náufraga. A un lado tu brújula, Peter May, pirata amargo. No cabe en tu monedero, más fácil es atrapar al sol alguacil, en un florín retratado con el peinado del rey y pescar la luna creciente con una cuchilla blanca en la mano de un sastre oscuro, quien te dirá sin hablar mucho que el mar no se ajusta a tu camisa
Mejor entonces esconde tu ropa entre las olas altas y enanas, que te la roben los que no aprendieron a nadar y que eligieron habitar entre las rocas. La luna se desploma, arrastra la vista con ella y sentirás el remolino del vórtice, negro y frío como el imán, y tu corazón abarcando en radio el volumen de 2 puños en flexión. Mejor es desvestir el corazón, dejarlo flotar, un coco huérfano por aguas abisales, siguiendo tan solo el astrolabio secreto de su desamparo. Gracias. Gracias, Arturo. Gracias, Arturo de Simone. Continuamos con Karuragni Puririnay de Perú. Sí, ahí está. Una vez más, muy buenas tardes. Hilos, carne y hueso. Nosotros no somos nomás de carne y hueso. Hemos sido tejidos por las lluvias más fuertes del invierno, por el Apu Nutivar y sus aguaceros discretos, por la luna que escondida a las 3 de la mañana también surce el alfabeto de los zorzales. Hiladas de cabeza a pies por nuestro Apu Picacho, por los muquis que silenciosos nos observan desde las entrañas de su tierra, de mi tierra que en su corazón conserva la verdad, una verdad que florece en mi boca,